Sekkhiyā. Ime kho panāyayo sekkhiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Tena samayena buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena chabbaggiyā bhikkhuniyo puratopi pacchatopi olambenti nivāsenti, manussā ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kataṃ nāma bhikkhuniyo puratopi pacchatopi olambenti nivāsessanti? Seyyathāpi gihī kāmabhoginiyoti. Assosuṃ kho bhikkhuniyo tesaṃ manussānaṃ ujjhāyantānaṃ khīyantānaṃ vipācentānaṃ yā tā bhikkhuniyo appecchā, tā ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kataṃ nāma chabbaggiyā bhikkhuniyo puratopi pacchatopi olambenti nivāsessantīti? Saccaṃ kira bhikkhave chabbaggiyā bhikkhuniyo puratopi pacchatopi olambenti nivāsentīti. Saccaṃ bhagavā, vigarahi buddho bhagavā. Kataṃ nāma bhikkhave chabbaggiyā bhikkhuniyo puratopi pacchatopi olambenti nivāsessanti? Netaṃ bhikkhave appasannānaṃ vā pasādāya. Evañca pana bhikkhave bhikkhuniyo imaṃ sikkhāpadaṃ uddisantu: parimaṇḍalaṃ nivāsessāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ nivāsetabbaṃ, nābhimaṇḍalaṃ jānumaṇḍalaṃ paṭicchādentiyā. Yā anādariyaṃ paṭicca purato vā pacchato vā olambenti nivāseti, āpatti dukkatassa. Anāpatti asañcicca asatiyā ajānantiyā gilānāya āpadāsu ummattikāya ādikammikāyāti. Tena samayena buddho bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena chabbaggiyā bhikkhuniyo udake ucchārampi passāvampi khelampi karonti, manussā ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kataṃ nāma bhikkhuniyo udake ucchārampi passāvampi khelampi karissanti? Seyyathāpi gihī kāmabhoginiyoti. Assosuṃ kho bhikkhuniyo tesaṃ manussānaṃ ujjhāyantānaṃ khīyantānaṃ vipācentānaṃ yā tā bhikkhuniyo appecchā, tā ujjhāyanti khīyanti vipācenti. Kataṃ nāma chabbaggiyā bhikkhuniyo udake ucchārampi passāvampi khelampi karissantīti? Atha kho bhikkhuniyo bhikkhūnaṃ etamatthaṃ ārocesuṃ. Bhikkhū bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Atha kho bhagavā etasmiṃ nidāne etasmiṃ pakaraṇe dhammiṃ kathaṃ katvā bhikkhusaṅghaṃ sannipattāpetvā bhikkhū paṭipucchī: Saccaṃ kira bhikkhave chabbaggiyā bhikkhuniyo udake ucchārampi passāvampi khelampi karontīti. Saccaṃ bhagavā, vigarahi buddho bhagavā. Kataṃ nāma bhikkhave chabbaggiyā bhikkhuniyo udake ucchārampi passāvampi khelampi karissanti? Netaṃ bhikkhave appasannānaṃ vā pasādāya. Evañca pana bhikkhave bhikkhuniyo imaṃ sikkhāpadaṃ uddisantu: na udake ucchāraṃ vā passāvaṃ vā khelaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Evañcidaṃ bhagavatā bhikkhunīnaṃ sikkhāpadaṃ paññattaṃ hoti. Tena kho pana samayena gilānā bhikkhuniyo udake ucchārampi passāvampi khelampi kātuṃ kukkuccāyanti. Bhagavato etamatthaṃ ārocesuṃ. Anujānāmi bhikkhave gilānāya bhikkhuṇiyā udake ucchārampi passāvampi khelampi kātuṃ. Evañca pana bhikkhave bhikkhuniyo imaṃ sikkhāpadaṃ uddisantu. Na udake agilānā ucchāraṃ vā passāvaṃ vā khelaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyāti. Na udake agilānāya ucchāro vā passāvo vā khelo vā kātabbo. Yā anādariyaṃ paṭicca udake agilānā ucchāraṃ vā passāvaṃ vā khelaṃ vā karoti āpatti dukkhaṭassa. Anāpatti asañcicca asatiyā ajānantiyā gilānāya thale kato udakaṃ uttharati. Āpadāsu ummattikāyakittacittāya vedanaṭṭhāya ādikammikāyāti. Paṇṇarasama sikkhāpadaṃ. Uddiṭṭhā kho ayyāyo sekhiyā dhammā. Taṭṭhayyāyo pucchāmi kaccittha parisuddhā. Dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā. Tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā. Parisuddhetthāyāyo tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmīti. Sekhiyā niṭṭhitā. Adhikaraṇasamathā. Ime kho panayyāyo satta adhikaraṇasamathā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Uppannuppannānaṃ adhikaraṇānaṃ samathāya vūpasamāya sammukhā vinayo dātabbo, sati vinayo dātabbo, amūḷha vinayo dātabbo, paṭiññāya kāretabbaṃ, yebhuyyasikā tassa pāpīyasikā tiṇavatthārakoti. Uddiṭṭhā kho ayyāyo satta adhikaraṇasamathā dhammā. Taṭṭhayyāyo pucchāmi kaccittha parisuddhā. Dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā. Tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā. Parisuddhetthāyāyo tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmīti. Adhikaraṇasamathā niṭṭhitā. Uddiṭṭhaṃ kho ayyāyo nidānaṃ. Uddiṭṭhā aṭṭha pārājikā dhammā. Uddiṭṭhā satta rasasaṅghādisesā dhammā. Uddiṭṭhā tiṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā. Uddiṭṭhā chasaṭṭhisatā pācittiyā dhammā. Uddiṭṭhā aṭṭha pāṭidesanīyā dhammā. Uddiṭṭhā sekhiyā dhammā. Uddiṭṭhā satta adhikaraṇasamathā dhammā. Ettakaṃ tassa bhagavato suttāgataṃ suttapariyāpannaṃ anvaddhamāsaṃ uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbāheva samaggāhi sammodamānāhi avivadamānāhi sikkhitabbanti. Bhikkhunīvibhaṅgo niṭṭhito. Pācittiyapāḷi niṭṭhitā.